Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциеи рҿагыланы ақәԥареи рзы аусбарҭа аусзуҩцәа ирыԥшааит 6000 литра рҟынӡа сертификат змамыз арыжәтә џьбара. Асертификат змам арыжәтә џьбара рҭиуа, мамзаргьы ирымҭиуа аилкааразы агәаҭарақәа мҩаԥган Гагреи Пицундеи ақалақьқәа рҟны. Иааизакны ара иԥшааны илыргеит фтоннак рҟынӡа аԥатлыкақәа рахь еихшаз арыжәтәи ихырԥсаҟьаны ирҭиуа ауаҩы напылаҟаҵара ауаткеи, урҭ зегьы иахәҭоу адокументқәа рыцмызт, еиуеиԥшым аҭрақәа ирҭан. Убри аан Аԥсны еицырдыруа абрендқәа ирыҵанакуа амаркировка рыҭан. Иалхыз ахқәа агәаҭара иахыжьын астандартқәеи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аҟны, уа ишьақәыргылан илыргаз аалыҵ шкаҭәатәу, иужәыр шыҟамло. Ақалақьқәеи ареспублика акурорттә раионқәеи рҟны ирҭиуа аалыҵ аҳәынҭқарра ишьақәыргылоу астандартқәа ирықәшәо мамзаргьы ирықәымшәо аилкааразы апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциеи рҿагыланы ақәԥареи рзы аусбарҭеи астандартқәеи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы русзуҩцәа. Дара ас еиԥш агәаҭарақәа лассы-лассы мҩаԥыргоит. Аалыҵ асертификат змам, ауаа ргәабзиареи рыԥсҭазаареи ашәарҭара ишҭанамыргыло атәы зҳәо ақьаад зцым аларҵәара аҭира административтә зинеилагарахь иаҵанакуеит. Ус еиԥш ҟазҵо ахаҿқәа аҭакԥхықәра иақәыршәахоит.